Hingke norok no kaisa kok sung musukman hingke sung kubui kok TV o channel o kaisa content sung nukha charai khoroksa hamya hingke aborok no norok busu jora tui khananggai chuba kha aborok tui kisa norok kisa sajiri. Balakan hambai kubui kok TV channel no nini je channel nugui sung kha belakano yokha tai singoro dogana sala ngai sa nangai tonglai lai tetui sung koyakjana nukha keu bakha tongphano ro himani aba hiboro butongo epono sungbo jahas kisi saphane bini bithini ushaphone ang sitang hinai sung koyakjana thuminai sini gurudeal parani jompujala sung koyakjana thumui bono kisi sa ya formung ro holai jakha sini takuk Kisti Tripura nije mokol nugui belai khairok mo singsa tai sirin borok jara omono nugui tongnai rok nang koina musungo siri jotoni kisi kisa ya phormong bai bini jate samung sukthung sing kisi ya phormong sing bigrangla kaitor hamai khlaene sing jotono mankha jani ja mansak sing kisa ya phlanya bagang jotono bo koyo tai sing kisi se ya phora holai jakha lukorok chuba mani bong lukorong mo jotno na hambai marago pura ani roi pai ani khabai bok romani bagai khokcha phari khongni phara jotno rang jesok phari jotno bong hambai marago ang gai tabo casting kalai jagani oro je lukorok romani 40,000 ongkha tabo ekabano ani 40,000 ongkha cash ropai mani ongkha 12,000 asugongha casting 사부 파이네 피고 jini first dia painai peka sini chat sonjit deborma bo painai peka bo kiso khokja khoni rokha bo tonba hambai marago gai aro tabo apni pore khai sini chat SDM video phai bok miyago phai bo rang 10,000 roi case kalain thambeka ge bok samani teni adar rok osraini tikmen ni bagai sakang rugi kago salam de hinai chung mathangka teni adat pujak rokha bono erpore khana khulai thani hino akhai erpore khai phaijak jini aro onekjon phaijak siruk dia obo ang jotona hambai marago je phaine rongbo kai tabo phaiga jini ongo solinta college ni student ti sepni bongbo belai khe hambai maroka ang bogbo buju budya no saikalang phaika gai rang khokja khongnai je mansak bo ano chubai phaijaka ke tabo khai chini sat irani atoles korom sorani chini sat MLA bo phaika phainai pheka bo samani kai khanap khulai thangai ongo certificate ona hino bo treatment khainan bagai firin ni bagai khaina hino je mansak bo khainani hine bo yasak phaika jung nini sadala ni treatment khlainani yakheba doctor kaham kahamo tlang thanani hingkai je lukorok chuba chu khlaimani arang bai to kanani moto ya hediba ke tabuk bo sung nugui mangkha kwbangma khaganang maya ganang lukorok tabuk bo chuba chu khlainani bagai salbrum no comment khlailai mani phuning khlailai mani nono bo phun khlaikana anobo khlaio obo haike tai phatar haste o tongnai chini tripura haste ni kwbangma India Army khlaine rokbo ang bai kok roksa haka bor buchuba chu khlaika dai omo hai khlaiei phainai 2 tarik ni porewo surinai healing pholaka tharok nong nok nukhongo phainai hine sahari tongmarok abo haike khoroksa takhok ani sakbai thang ani yago norokno hajar kaisa chubadi ridi hine Kim Star official channel hine tongmani mung hangkai topon de borma bini kami hingkai lomba bil mono rail station ganani nang bono busu jarate khabai hamdak mung yafna musu belai khena hamdama yafal bonang pura khabai bonang hamdama yafalka roi boro bai yabonang bona sakai hamdago joto chubanai rong no joto hambai abo haike no nono khoksa khongnai suba su khlai tongnai rono nangbu siniya angbu siniya borokbu siniya haipano khakwar bai khe belai kheno nini sajala no hamjagai khairuk jagai chuba chu khlai mani borok no nini khabai nang borok tam sana musu
খানি খাবাই তো পুরা আতাম সাইলানাই তাবুক যে চুবামানি তো চুবাখা আর আনি আনি রুগী তো ক্যান্সার রুগী হিনাই তো বাইরা থানানি হিগাই তো আসুকবাই তংয়া যে লুকুরক চুবাই মানাই খাগানাং রক চুবানন খাই চুসি চুবা দিয়া নন কাই আসুকবাই তো কায়া নাই তা হিনাই Hingkai tabuk bo haino asuk bai thayako sini tipra hasio khaganang maya ganang lukurok kubang mano tongo haidiba nini cheraino suba chukhlane tabuk bo subana bagai tiar tongho terek tipra hag se ganang gaino nini sajalani mokol muktui je dukhu kosto birma nongi nokno khongno tuyei kubang ma lukurok no mokol muktui norokno na hare kabui tongmane nogo tong tuti phano aba hakin tak taibo subanan bagai bo yapri selai tonglayo kai nang jara obahai musungoi tongnai rokno nang tamo sana musuk bai thago chubanani bongno ang ani jarai hamai phaika angkai bongno pura bokno ani isorong sio bongno ani bagai mataya khuljaka anbu bongno srai no hambai maro jago ang je chubanai lukurong no bongno ang pura hamjak chugu ani basano ake phaika angkai ani basa hamai phaika angkai Hambai hambai nono bo hambai do dara